Hello, I'm Yuka Stevens. こんにちは、Yuka Stevens です。Today, I'll introduce you the picture called popping sounds. Let me explain the picture. Each dot is a note. They have various colors because sounds have different vibrations. 絵の説明をさせていただきます。丸の一つ一つが音を表しています。いろいろな色がついています。音には様々な味わいがあるからです。Each note shows many feelings, from the dark and cold to the bright and hot side, from hate to love, and from unhappiness to happiness. 音はたくさんの感情を表すことができます。暗く冷たい心から輝く熱い思い、憎しみから愛、不幸から幸福。So, I put each dot with different colors. それで私はそれぞれの点に違う色をつけました。Even in the same sound, can have different expressions. One note will move slowly. Some notes might move tenderly. 同じ音でも置かれている場所によって変わってきます。ある音はゆっくり動き、また優しく動いたりします。But what happens when each sound pops? しかし、それぞれの音が弾んだとき、何が起きるでしょうか？ A lot of energy will come out so powerfully. Joy, excitement, sensation, and stimulation. たくさんのエネルギーが湧き出てきます。喜び、興奮、感動、そして刺激。I wanted to express such a situation of sound. Each sound are popping. このような音の状態が表したくてこの絵を描きました。それぞれの音が弾けています。Thank you for watching. I'm happy if you like it. Please subscribe to my channel. And if you like it, please give a thumbs up. ご視聴ありがとうございます。お気に召したら嬉しいです。このチャンネルへのご登録お願いいたします。もしお気に召したらいいねを押してください。Next week, I'll show you the picture themed Our Feelings. 来週は私たちの様々な感情を題材とした絵をご紹介いたします。Again, thank you very much. See you again. 本当にありがとうございます。またお目にかかりましょう。